Mugusi nigo bono gikirana ime ye county ya Nairobi hase nyomba yo kumerana ya magacho ya KCC hasumwega bwe sabato ya masabo yo gukora omwaka uyu wariganiwa asenseme yo nomonogeri babagusi ime ye county ya Nairobi Mheshimiwa Geoffrey Mosiria abare ao nigo bono bakora no waziri w'ekisemi Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba nigo bayikirana asomo yogoyo hase bono bonsi bakwanire obuyo bororo bokwenekia buna hobo mugusi kweneki wabore Linet Nyambane agotomanya senchero bwikirana gusi kurwa chingongo ao chense ritkoria rero nigo baikirana omoyega bwe sabato yo kumwakira Nyasaye mbuya ase obwarobo nabo igo gukora omwaka asobwa mobuna egesaku kyomugusi. Wengi ambao tumeketi hapa leo tumewakilisha rafiki zetu vibaya na huenda tumewakwaruza vibaya. Leo ni sabato ya kusameheana. Bwana asifiwe. Na kumwambia Mbongo tembea pamoja nanyi. Kuna vijana wamekaa kwa room hapa leo ambao wamepatiana fare na watu hawajakuja. Leo wasamehe, watakuja siku moja katika jina la Yesu. Yani, not very many people are saying thank you for what God has done to them. So I want to thank you for making it possible for all these people to come here and say thank you to God for what God has been able to do for us and to us over the year. Omoyego yo wariganigwa no monogeri bwegesaku kyomugusi ime county ya Nairobi Geoffrey Mosiria nigo oikiranwa nabarai ao egati yabo omwaziri bw'ekisemi Julius Ogamba oyo korigia ekerogo ky'obugavana county ya Kisii Dr. Enoch Ondari omunyakerogo o Commodity Fund Duke Mainge Echate amona abarai bande abange asebonsi bakwanire obuya bw'omugusi gochicha amo. If we are not united as a people, we will fall. Osme keli nyabu ali otali bekerete tu etiero ndimere. That is what unity does. Njuma itinga 2027 yaba gusimba jibange kerogekyo na atanga sirekirasi mesikotire roga ninje koba omonogeri omonene o Kisii County erinde tonyoro mwelekeo buna Kisii County kaitoko genderera. Omwaka 2027 twagajikura tikatwagajikura tumanyetenga namagendero tutageta Kisii County tali utwakira matera jikura. Igonta tegotebanga rero Nyasaye okorire gekone kenene oise gochaga iga KCC origererio mugusi buna ichirega igora 10 abantu ori benyete gotebanga mugusi tabwati numbers karue zoro chorigereri KCC orore a ninth of mugusi Nairobi otabaro koreki okore magega yokonyora amatera nabo igori ngana ria Nyasaye siasa nigo chabwatainse asabara yabaikirana aroro bakwanire obuyaboreo ase ogusira eserikali akuoga isikara kini abantu baba bale serikali bakwanira koragera ndwaba gusi togoitana ntwa banyene abanyene ngarete sabate iga abantu baitwe toretamo abande bagasota na Mosiria na abantu ataite koira serikali me abona muri isiko ose na inu serikali me mutaite goswa igote abantu baito ase bono igerie gokamuno otokobera eye itukira nyore mori na indunto enere kunyakama tosuororo lakini ase bono iga engombe itongoyete ina bono iga anyo enere kolisi karari sikore bosio gari nayo otangaine to lisi ko bekire ngori bigoti otanyare gosuka tigantanga neime ochonyorororo ngobange ngosukire ngotina na enkware ngororo nande ntu abe mbabere serikali eye ngibona bawo chawo tebone kegeni yaere batato tebetinga kieyu abagusi abambare ngo ngibatani ko baretere nga kieyu babare kamo bona libarore na libare important ncheke na chitena nyote na nimbe serikali maba usibeto they are very important people we kamba empress mbabe kamo batebinga yo bintu bire omwaziri bw'ekisemi nigo nere airari bagerio na gwakira ekoko omuroberio omuya bw'ekisemi uyu atebire oene kire bikore by'obwibi bw'amatemu kwerabire karatorea amo tuigwane no ne karatukumana abantu murega muri marede ga akaro maka no mongna kumana sitting room asabana bari yagokora Broko mwero je bedroom kama somera sabana bari so even ndumna bagusi even when we quarrel to quarrel in an controlled manner talibo etaligo cha lead into destruction because but now andaba moto tole
ngoripoteria Ensoko TV korwa ase omocho Nairobi erietariane Linet.